Tere tulemast Point TV-sse. Nagu ikka, on meie eesmärgiks tutvustada foto- ja digitehnikat. Meie tänaseks teemaks on Kenko vaherõngad ja milleks nad head on, kuidas neid kasutada, sellest juttu teemegi. Kenko vaherõngad on siis mõeldud selleks, et pildistada asju lähemalt, vastupidiselt siis telekonverterile. Et kui telekonverter aitab meil pildistada neid asju, mis on kaugemal, siis vaherõngad aitavad pildistada asju, lähemalt. Vaherõngad ise, need ehitus on lihtne, on nad lihtsalt nagu rõngad, läätse neil sees ei ole ja mida nad teevad siis? Teevad seda, et toovad lähima teravustamispunkti lähemale. Kui meil on siin näiteks Tamroni 60mm makroobjektiiv, mille lähim teravustamiskaugus üks ühele suurenduse puhul on 10 cm ja me paneme siia vahele Kenko 25mm vaherõnga, siis see teravustamise punkt nihkub meile 2,5 cm lähemale, mis tähendab seda, et pilt kuvatakse ka sensorile suuremalt, mis omakorda tähendab seda, et me saame veel lähemat lähivõtet sooritada. Vaherõngaid on mitmes suuruses. On meil siin üks 12mm, 25mm ja siis meil on ka komplekt, kui kuulub siis 12, 20 ja 36mm vaherõngas. Seda komplekti põhimõtteliselt võib kasutada ka niivisi, et kõik kolm tükki üksel otsa keerata ja siis objektiivile ja kerele vahele keerata. Mille tulemuseks siis me saame 68mm. Ehk siis teravustamise punkt on 68mm lähemal. Vaherõngaste kasutamine ja paigaldamine on äärmiselt lihtne. Selleks eemaldame kõigepealt oma objektiivi kere küljest. Võtame vaherõnga, käesoleval juhul siis 25mm. Eemaldame mõlemad otsakorgid ja asetame kaamera külge, nii nagu asetaksime objektiivi. Nagu näha, on vaherõngastel olemas kontaktid, mis tähendab seda, et kogu info, mis meil muidu toimus objektiivi ja kaamera kere vahel, nagu näiteks teravustamine, särimõõtmine, avajuhtimine, kõik see toimib ka vaherõngaid kasutades. Antud juhul siis kasutades 25mm vaherõngast Tamroni 60mm makroobjektiives, mille muidu teravustamiskaugus oleks 10 cm, lahutame sellest 2,5 cm, saame 7,5 cm. Kui see aga meid ei rahulda, siis võime vaherõngad ka kombineerida. Ehk et kui meil on näiteks siin terve komplekt need vaherõngaid, siis võime nad kõik üksteise otsa keerata ja kaamera ning objektiiv vahele panna. Antud juhul siis 12 plus 20 plus 36 saame 68mm. Ehk et 10 cm miinus 6,8 cm saame 3,2 cm lähimaks teravustamise kauguseks. Vaherõngaste kasutamisel tuleb siiski silmas pidada paari teisi asja. Esiteks valguse kadu. Nii nagu telekonverteritegi puhul, on ka vaherõngaste kasutamisel valguse kadu. Üldjuhul sellest nagu väga probleemi ei ole. Kuna me kasutame makropildistamisel tihti peale statiivi, kasutame tihti peale peeglilukustust, kaugpäästikut, mis kõik nagu vähendab objektiivi liikumist, me võime teha ka pikki säri. Probleem võib tekida siin, et kui me kasutame suhteliselt pimeda objektiivi juures makrorõngaid, siis võib lihtsalt meie autofookus meid alt vedada. Teine aspekt, mida silmas pidada, on ühilduvus. Nimelt Canoni EFS objektiividega ei sobi tihti peale Kenko vanemad vaherõngad. Uuemad see vastu on juba ehitatud nimisi, et sobivad ka EFS objektiividele. Kõige lihtsam sellele jälile jõuda, kas nad sobivad või ei sobi, on nendele peale vaadata. Ehk siis on meil siia peale kirjutatud CAF, ehk siis Canoni EF objektiiv,
Nendega ei ühildu siis EFS objektiivid. Siin uuem komplekt, siia on juba peale märgitud CAFS, ehk siis sobib Canoni EFS objektiividega. Ja ühilduvad kenasti. Lühidalt kokkuvõttes on vaherõngad võimalus tegeleda makrofotograafiga ilma selleks esialgu liigseid kulutusi tegemata. Täname vaatamast ja kohtumiseni järgmine kord.